Having a lazy day and no mood to work is pretty common, but if this happens to you on a regular basis, then this can be a serious threat to your career growth. अगर आपको सुबह उठ के ऐसा लगता है कि you just don't want to get out of the bed or start with your work day, that means there is some problem underneath that you need to fix. In today's video, I'm going to tell you that how you can stop being lazy and be more active in the morning and get started with your work as effectively and as productively as possible. Welcome and welcome back to my channel Vegfit. This is Priyanka here, your nutrition, fitness and lifestyle coach. अगर आपको सुबह उठ के ऐसा फील होता है that you are very lazy, your body is feeling very tired, you feel lethargic in the morning and you just don't feel like that you want to get started with your work, that means कि आपके बॉडी में कुछ फंडामेंटल इश्यूज हैं और वो इश्यूज सिर्फ इस वजह से नहीं है क्योंकि आप अपने काम के लिए एक्साइटेड नहीं हैं और यू डोंट लाइक व्हाट यू आर डूइंग, बट इट इज जस्ट दैट फिजिकली योर बॉडी इज नॉट फीलिंग very excited and up in general, and that is why you may be feeling lazy in the morning. You would have definitely heard that if you plan your day better, you can be more productive through the day. For example, अगर आप एक रात पहले ही अपने दिन की प्लानिंग कर देते हैं, then you know what you're supposed to do in the morning, and then you can plan more important tasks in the first half of your day, and then do more monotonous kind of tasks and do your meetings in the later part of the day. But ये सारे जो productivity और planning की जो hacks हैं, I have talked about them, that how do I plan my work day in a separate video, and you can check it out over here. But in spite of doing a good planning for your day, if you just feel very lazy in the morning, then there are 3 things that I want you to seriously consider so that you can be more productive and can stick to your planning better. Expose yourself to sunlight within first hour of waking up. Sunlight can do wonders for your body. हमारी जो बॉडी की सर्काडियन रिदम होती है वो भी सेट होती है कि कब सनराइज होता है और कब सनसेट होता है. तो बेसिकली जब सनराइज होता है हमारी बॉडी गेट्स एन आइडिया दैट दिस इज द टाइम टू गेट योरसेल्फ रेडी टू गो आउट, वर्क, बी मोर प्रोडक्टिव, बी एनर्जेटिक, एंड एज द सन सेट्स हमारी बॉडी धीरे धीरे करके अपने आप को प्रिपेयर करने लगती है टू गो टू स्लीप. तो टुवर्ड्स द एंड ऑफ द डे ऑटोमेटिकली हमारी बॉडी को पता होता है कि दिस इज द टाइम टू स्लो डाउन. बट मॉर्निंग जो सनलाइट का टाइम है, उस टाइम पे अगर आप अपने आप को 20 to 30 मिनट्स के लिए भी सनलाइट के से एक्सपोज करते हैं, देन यू कैन हैव अ वेरी वेरी एनर्जेटिक मॉर्निंग. हाउ यू कैन डू इट? ईदर यू कैन स्टेप आउट फॉर अ 20 minutes walk when you wake up. So after you wake up, just go freshen up, and after that you can go out for a walk. If walk is not possible, then you can have your morning cup of tea standing in your balcony and soaking some sunlight. For the people who are like me, who like working out in the morning, it's a very good idea to step out, go to the gym in the morning or go outdoor for a workout. I know initially you might find it very challenging to get out and do some activity in the morning because you are already lazy, but if you just start, take that first step, which is the most difficult one, उसके आगे journey is going to be very very easy. अगर आप सिर्फ 2 से 3 वीक के लिए इस चीज को फॉलो करते हैं, you will see a lot of change in your routine, in your energy levels, and you will really come back and thank me. A good sleep is the way to succeed. अगर आप एक अच्छी स्लीप लेते हैं, if you are taking 7 to 8 hours of good sleep through the night, then you wake up very fresh in the morning. A good sleep reduces your cortisol level, which is basically your stress hormone. अगर आप अच्छे से सो रहे हैं तो आपके cortisol level कम होगा, आपकी बॉडी में स्ट्रेस लेवल्स कम होंगे और इसकी वजह से भी आपका जो मूड होता है वो अच्छा रहेगा क्योंकि आपकी बॉडी में ओवरऑल स्ट्रेस लेवल्स कम है. Having a good quality sleep is like having a superpower. Now when I say quality of sleep, I do not mean just sleeping for 7 to 8 hours. Actually having good quality sleep is very different from sleeping too long hours. A lot of people will come and tell you they are sleeping 10 to 12 hours and still not feeling energetic. That is because the sleep quality is not good. Couple of things that you can do to improve your sleep quality is, for example, you have to do certain kind of exercising which basically improves the sleep quality क्योंकि वो भी आपका cortisol level को नीचे लेके आते हैं. After dinner, go for at least 20 minutes of light walk. This helps you de-stress. Towards the end of the day, you can take chamomile tea, which is again another de-stressor and can help you sleep better. In addition to chamomile tea, you can also include vitamin D and fish oil in your diet. ये आपको sleep quality improve करने में help करते हैं क्योंकि ये आपकी body को recover करने में from all the physical stress and mental stress help करते हैं, and that is why having these vitamins towards the end of the day can drastically improve your quality of sleep. Do not take alcohol towards the end of the day or very close to your bedtime. This really dehydrates you and hampers your sleep quality. A good sleep is the mantra for a lot of successful people like Arnold Schwarzenegger, Thomas Edison, Albert Einstein. All of these people have invested a lot of effort in improving their sleep quality because that's basically is the key to being more productive. I have posted about improving sleep quality on my Twitter thread and here is the link, so go and check it out. Start your day with a high protein breakfast. Morning में when we wake up, a lot of people feel very hungry in the morning और उसका एक normal reason ये है कि हमारे जो sugar level है वो काफ़ी नीचे चले जाते हैं through the night क्योंकि we have been fasting. Now हमारा जो Indian breakfast होता है ये काफ़ी rich होता है carbohydrate में. अगर आप पोहा, उपमा, इडली
डोसा, इस टाइप के कोई भी ब्रेकफास्ट कंज्यूम करें, इसमें बहुत ज्यादा अमाउंट में कार्बोहाइड्रेट होता है। एंड देन वी आर हंग्री, व्हाट वी डू, वी ईट रियली फास्ट एंड व्हाट हैपेंस आफ्टर द ब्रेकफास्ट इज कि हमारा जो शुगर लेवल है वो काफी हाई जाता है एंड आफ्टर सम टाइम इट एक्चुअली ड्रास्टिकली क्रैशेस, क्योंकि हमारी जो डाइट है उसमें प्रोटीन का इंटेक बहुत ही कम था। अगर हम हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले फूड्स को कंज्यूम करेंगे तो ये होना बहुत ही नेचुरल है कि हमारी बॉडी में शुगर लेवल स्पाइक होगा और सर्टेन क्रैशेस होंगे। जैसे ही आपके बॉडी में कोई शुगर लेवल क्रैश होता है उस टाइम पे यू फील वेरी हंग्री एंड यू ऑल्सो फील वेरी लेथार्जिक एंड स्लीपी एंड दिस इज वन ऑफ द रीजंस कि उसकी वजह से आप लेजी फील करें और आपके काम के ऊपर सफर हो। टू अवॉइड दिस आई वुड रिकमेंड यू टू स्विच टू अ हाई प्रोटीन ब्रेकफास्ट, क्योंकि जो प्रोटीन है वो स्लोएस्ट एब्जॉर्बिंग मैक्रो है, विच बेसिकली मीन्स कि जो प्रोटीन है वो धीरे धीरे करके बॉडी में एनर्जी रिलीज करता है और बहुत ज्यादा टाइम लेता है टू कंप्लीटली डाइजेस्ट, विच मीन्स दैट कि आपको बहुत ज्यादा टाइम तक भूख भी नहीं लगेगी और आपको कोई शुगर स्पाइक और क्रैश भी नहीं होगा। सो स्विच योर ब्रेकफास्ट टू अ हाई प्रोटीन ब्रेकफास्ट एंड देयर विल बी एन immediate change in terms of your energy levels through the day. Try it out. If you want to know which are the high protein foods for vegetarians, here is a link to the video up here somewhere. Check it out and you will know that how you can include these foods in your diet. In addition to making all these changes that I spoke in the video today, you can also be more productive if you plan your day better. Check out my video on how I plan my day with just following 3 simple steps. I'm gonna give a link up here. And if you want me to talk more about productivity and improvement in your energy levels, do comment below and let me know. I hope you enjoyed the video today, and if you did, don't forget to give it a big thumbs up, share with your friends and subscribe to the channel. I'll see you in the next video. Bye bye.